to run away from you, but if you never found me, I would die. I'd like to break the chains you put around me, but I know I never will. You stay away and all I do is wonder why the hell I wait for you. But when did common sense prevail for lovers when we knew it never will? Impossible to live with you, but I know I could never live without you. For whatever you do, I never, never, never want to be in love with anyone but you. You never treat me like you should, so what's the good of loving as I do? Although you always laugh at love, nothing else would be good enough for you. Impossible to live with you, but I know I could never live without you. For whatever you do, I never, never, never want to be in love with anyone but you. You make me laugh, you make me cry, you make me live, you make me die for you. You make me sing, you make me sad, you make me glad, you make me mad for you. I love you, hate you, but I want you till the world stops turning. For whatever you do, I never, never, never want to be in love with anyone but you.
Amen. Ang Pinoy ay sa inyo. Man sa imo. Mga utuloy, kilala natin ang ating mga sadap at magtagpus kita sa paghahanap sa Ilisasas Kabisa na ating kinahanan para sa pagluto ng kaliwan na si Ludo. Nagagpasar ako sa Diyos, makagagawang sang tanan, kag sa inyo mga utod, kinakasala ko nga tuod, sa una-una, sa pulong, sa buhat, kag sa pagpatumbaya, sa akon sala, sa akon sala, sa akon dako nga tuod nga sala. Busan nag-ampo ako kay Santa Maria Virgen gihapon, sa tanan nga mga angheles kag mga santos, kag sa inyo mga utod, igampo ninyo ako sa atong Ginoong Diyos. Kapay ng maluwi, Santo ng Diyos ang makakawal sa tanan. Kang sa napatawad ng ating mga sadap, iyan na niya permit sa pabuhi na wala sa katapusan. Amen. O Diyos, sa may na makakahon na nagkukami, si Marinun na limanap na patay ka patay. Inugot na maangi sa inyong misteryo ng iwalangan na si Rodolfo na nagkaliman sa inyong kinabuhi, makaamit sa kalipay sa iyang pagkabataw. Meron pa kayo ng manini sa iyong aming Yesu Cristo, iwanak at ating Ginoo, managapabuhi kang nalaharipon sa iyong sa kaisahan sa Espiritu Santo. Diyos sa tanan ng mga tuwid sa mga katunan. Amen. Palihog maglingkod. Ang pagbasa sa ikaduhang sulat ni San Pablo na Apostol sa mga taga-Corinto. Nakaibalo kita na kung makuba ang atong lutangon na puloy-an, nga isa katoldalan, may balay kita sa Diyos. Isa hindi kabalay na wala mahimok sa mga kamutsang tao, kag wala inisip katapusan sa kalangitan. Gani nagasaling kita permi, nakahibalo kita, nga samtang nagapuyon kita sa lawas, malayo kita sa Ginoo. Nagakabuhi kita paagi sa pagtuo, kag hindi paagi sa pananawan. Gani nagasaling kita, kag luyag pa kita magpalayo sa lawas, kag magpuyong upod sa Ginoo. Tungkol sini, bisa nagapuyong kita sa atong puloy-an, ukon malayo sa sini, ginatuyo naton ang pagpahamungod sa iya. Kay kita tanan dapat makatubang sa humanan ni Kristo. Agod ang tagsa-tagsa, makabatong si nagakaigong sa iya, sunod sa iya nahimo, sa kanyara pa siya sa lawas. Bisan maayo man, ukon malaki. Ang pulong sa Diyos. Salamat sa Diyos. Magkadto kita si malipayon sa balay sa Ginoo. Magkadto kita sing malipayon sa balay sang Ginoo. Nagkalipay ako sa magsiling sila sa ako. Dali, magkadto kita sa balay sa Ginoo. Pagkaroon, nagatingkog kami sa sulod sa imo mga puwerta, o Jerusalem. Makadto kita sing malipayon sa balay sang Ginoo. Ang Jerusalem pinpatindog bilang isa ka syudad nga nabukos sing malikod. Diri nagataglad ang mga tribo sang Ginoo. Makadto kita sing malipayon sa balay sang Ginoo. Sunod sa ginsugod sa Israel, sa pagpasalamat sa ngalan sa Ginoo. Kay dili pahangtang ang mga hukmanan, sa kaliwa ni David. Makadto kita sing malipayon sa balay sang Ginoo. Magpamamuyo para sa pagidait sa Jerusalem. Kabay na magpanguswagon ang mga nakahigugman sa imo. Kabay na may pagidait sa sulod sa imo mga pader. Kag may kapaturan sa sulod sa imo mga tore. Makadto kita sing malipayon sa balay sang Ginoo. Tungkol sa aton mga paryente kag mga abyan, makasiling ako.
ang paghidait mangyayari sa imo. Tungod sa balay sa Ginoo nga atong Dios, magapangamuyo ako para sa imong kaayuhan. Makadto kita sing malipayon sa balay sang Ginoo. Kung mamatay kita upod sa iya, magkakabuhi man kita upod sa iya. Kung magpatas kita, magkakahuman kita upod sa iya. Hallelujah sa inyo. Kagyaraman sa imo. Pagbasa sa Santo sa Evangelyo sunod ay sa buwan. Himaya sa imo o Ginoo. Si Jesus naghiling sa iyang mga gitutunan, hindi kamo magkatublag, may pagsalig kamo sa Dios. Magsalig man kamo sa akon. Sa puluyan sa akon na may madamo nga mga hulot. Kung hindi ini matuod, sugiran ko bala kamo nga magalakat ako sa pagaman sa lugar para sa inyo. Kung maglakat ako sa pagaman sa lugar para sa inyo, magabalik ako kakuhaon ko kamo upod sa akon. Agod kundi nako, dito man kamo. Nakaibalo kamo sang dalan padulong sa akon kalatuan. Si Tomas nagsiling sa iya, Ginoo, wala kami makahibalo kundi ikaw makanto. Paano namon may baluan ang dalan? Nagsiling si Jesus, ako ang dalan, ang kamaturan, kag ang kabuhi. Wala asing may makakanto sa amay kung hindi paagi sa ako. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Dayawon ko. Pangabuyo kita subong, nagahalad sa sining santos nga misa para sa aton utod nga nagtaliwan nga si Rodolfo. Ang aton nga kabuhi diri sa duta isa ka pagpanglakaton kag sa pagbiya naton sining dutanon nga kabuhi kita magasulod sa kabuhi nga indi na mamalatyon. May kanta nga nagasiling, when God closes the door, He opens the window. So, ang kabuhi, sining aton utod nga dutanon, nagtakop apang ang kabuhi nga indi mamalatyon, kabuhi nga espirituhanon, nagbukas, nagaumpisa. Hambal man sang balaan nga kasulatan, in dying, we are born to eternal life. Sa kamatayon, matawo kita sa waay na sing katapusan nga kabuhi. Kag ina nga waay katapusan nga kabuhi, ginaampo naton nga mangin kabuhi, kaupod sa mahal nga Dios. Kaupod sa aton Ginoo nga naghambal sa Ebanghelyo subong, nga kita may ginandaan sang hulot sa puluyan sang aton amay sa langit. Ang Ginoo mismo nagasiling sini. Sa puluyan sang akon amay may madamo nga mga hulot. Kung hindi ini matuod, sugiran ko bala kamo nga magalakat ako sa pag-aman sang lugar para sa inyo. Kung magbalik ako sa pag-aman sang lugar para sa inyo, magabalik ako, kagkuhaon ko kamo upod sa akon, agod kung diin ako, dito man kamo. Ining aton utod ginkuha na sing Ginoo, agod nga maging kaupod niya sa iya puluyan sa langit. Kabay nga maangkon niya ang iya hulot. Kagkabay maagom niya ang pandya sang kabuhi nga kalipay nga wala sing katapusan, upod sa Dios nga nagtuga sa iya. Kabay nga tamdon man sang Ginoo ang aton mga pagampo. Magtindog ang tanan. Ang Dios amay nga makagahom nagbanhaw kay Kristo nga iyanak gikan sa mga minatay. Sa dako nga paglao mga muyo kita sa iya nga iluwason ang tanan nga mga tumuluo nga nagakabuhi pa kag patay na. Ang aton sapat o Ginoo, pamatii ang amon pangabuyo. Para sa utod nga si Rudy, nga ginhatagan sang saad sang kabuhi, nga wala sing katapusan, paagi sa iya bunyag,
Kabay nga makaambit siya sa paghiupod sang mga santos. Mga muyo kita sa Ginoo. Sabat. O Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Para sa amon utod nga si Rudy, nga nagaambit sang tinapay sang kabuhi nga dayon, nga amo ang lawas ni Kristo. Agud, banhawon siya sa katapusan nga adlaw. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. pangamuyo. Para sa amon mga himata kag mga abyan nga nagtaliwan kag para sa tanan nga nagbulig sa amon. Agod nga sila hatagan sang padya sang ila maayo nga binuhatan. Mga muyo kita sa Ginoo. O Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Para sa tanan nga nagkalamatay nga may paglaom nga mabanhaw sila. Agud makita nila ang Dios sa iya kahimayaan. Mga muyo kita sa Ginoo. O Ginoo, pamati ang amon Para sa panimalay kag mga abyan sang aton utod nga si Rudy, agud nga sa ila pagpangasubo, lugpayon sila sang Ginoo nga naghibi sa kamatayon sang iya abyan nga si Lazaro. Mga muyo kita sa Ginoo. O Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Para sa aton tanan nga nagatambong diri sa pagsimba, nga may pagtuo, agud matipon kita liwat sing tingob sa ginharian sang Dios. Mga muyo kita sa Ginoo. O Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Tiluwi si Rodolfo sa iyang mga sala at agis siya sa gawapunan sang kaluwasan. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Kristo nga amon Ginoo.
Magpangamuyo kamo mga utod, agad nga ngakon, kag inyo sakripisyo mahamutan sang Dios sa may nga makagahom sa tanan. Mangamuyo kita. Ug ginutungod sang imo kaluoy ginahalad namo ini nga mga dulot para sa kaluwasan sang imo lagad nga si Rodolfo. Nga nagtuo sing lubos sa imo anak bilang iya manluluwas, kabay nga iya man makita si Kristo bilang iya maluluyon nga hukom, nga nagakabuhi ka nagahari sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Ang Ginoo yara sa inyo, ibayaw wag inyo kasing-kasing, magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Takos kagangay gid, igo kang kapuslanon sa amon kaluwasan, nga sa gihapon sa tanan nga dug magpasalamat kami sa imo. O Ginoo Santos nga may gamhanan kag way katapusan nga Dios, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Iyagin bato ng kamatayon sa krus, agud maluwas kami sa pagkamatay. Isa ka tawo nagpasulabi sang kamatayon ng gudang tanan, magkabuhi sa imo sing dayon. Gani upod sa tanan nga mga angheles, nagadayo kami sa imo sing malipayon nga nagasiling. Puno ang langit kagang duta sang imong himay, usana sa kahitaasan. Dayawon ang nagakari sa ngalan sang Ginoo. Usana, usana sa Usana, usana, sa kaitaasan. Santos ikaw nga tunog Ginoo kag tuburan sa tanan nga pagkasantos. Gani padalang imo espiritu sa pagpasantos sining mga dulot, hagod nga mahimo ini para sa amon nga lawas kag dugo sa amon Ginoong Jesucristo. Sa wala pa sa gintugyan sa kamatayon nga iginbaton sing kinabubuton, iyagin kuha kagin pamihak-pihak ang tinapay nga nagapasalamat sa imo. Kag iyay nigin panagtag sa iyang mga gintutunan nga nagasiling. Magkuha kamutanan kag magkaon sini. Kay niya mo nga akong lawas nga igatugyan para sa inyo. Subong man, pagkatapos sang panihapon, iyagin ko ang kalis nga nagapasalamat liwat, kag iyanigin palibot sa iyang mga gintutunan nga nagasiling. Magkuha kamutanan kag maginom sa sining kalis, kay niya mo ang kalis sang akong dugo, ang dugo sang bago, kag walay katapusan na kasugtanan, ngay gaula para sa inyo kag para sa tanan sa kapatawaran sang mga sala. Himuan ninyo ini sa akon handuman. Ang misteryo sang pagtuo. Ganiwa may, amon ginahalad sa imo ng tinapay sang kabuhi, kaginangkalis sang kaluwasan, sa pagsaulog namon sang adumanan sang pagkamatay, kapag kabanhaw sang imo anak.
Nagapasalamat man kami sa imo kay mo kami ginkabig nga mga takus sa pagatubang kag sa pagalagad sa imo sa sining sakripisyo. Nagapagiluoy kami nga Espiritu Santo magpayusa sa amon nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. Kung ginudumdumang imo simbahan nalapnag sa bugos na kalibutan, himpit na siya sa paigugma upod sa amon Santo Papa nga si Leon, sa amon obispo nga si Benifil kag sa tanan nga kaparian. Dumdumang imo anak nga si Rodolfo nga imo gintawag sining kinabuhi. Paagi sa pagbunyag sa iya nahiusa siya sa pagkamatay ni Kristo, itugot nga maiusa man siya sa iya pagkabanhaw. Dumdumang mga sakop sining amon katilingban nga nagtaliwan nga may paglaom nga mabanhaw sila. Dumduma man ang tanan nga nagkalamatay sa imo pagkaabyan, bato na sila sa pagtanaw sang imo may mayaon nga dawong. Kaluoy man kami nga yari diri nagatambong agud nga maambit namon ang kabuhi nga walang sing katapusan. Magdayo kag magimaya kami sa imo pud kay Santa Maria Birhen ni Lois ang Dios. Upod sa mga apostoles kag sa tanan nga mga santos nga nagpahamuot sa imo paagi sa imo anak nga si Jesucristo. Paagi sa iyo, pud sa iya kag dira sa iyang ginahatag sa imo, o Diyos, amay nga makaagahom sa kaisahan sang Espiritu Santo. Ang tanan nga dungog gagimaya sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Aton pagadion ang amay namon. Ayara ka sa mga langit, pagdayawon ang iyong ngalan, umabot sa amon ang iyong ginharian, ato man ang iyong pagbuot diri sa duta. Sa langit, hatagan mo kami bigyan, sing karunamon sa matag adlaw, kapatawaron mo kami sa mga sala namon. Siling na kinapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kapiling mo kami panahon sa mga panulay. Ginoo, luwason mo kami sa kadaot. Luwason mo kami Ginoo sa tanan nga kalautan at ay kami sing paghidait sa amon mga inadlaw. Buligi kami agud maluwas kami gihapon na sala kag paliguna kami sa tanan nga mga palaligban samtang nagapaabot kami isang bulahan nga adlaw nga amon ginalauman nga magabalik sa Jesucristo nga amon manluluwas. Hinharian ang kahukagang himaya sa mga tuwid, sa mga katuigan. O Ginoong Jesucristo, ikaw nagsiling sa imong mga apostoles ang pagidait ginabilin ko sa inyo
Ang akon paghidait ginahatag ko sa inyo, hindi pagtamdang amon mga sala, kundi ang pagtuo sa imong simbahan, kag suno sa imong ginsiling, atagi siya sing paghidait kag paghiusa. Ikaw ang nagakabuhi kag nagahari sa tanan ng mga tuig sang mga katuigan. Amen. Paghidait sang Ginoo gihapon na sa inyo. Kagyaraman sa imo. Maghatagay kamo sing paghidait. Peace be with you. Peace be with you. Peace be with you. Iyari ang kordero sang Diyos na nagawala sa mga sala sang kalibutan, bulahan ang mga ginadapit sa bangkete sang kordero. Ginoo, dilipot ako sa masulot ka sa akong pulot. Apang imit lang lamang isa kapulong, mag-aayong akot ka lang. Ang lawas ni Kristo.
Mga buyok kita. O ginungamon Diyos ang imo anak nga si Jesu Kristo naghatag sa amon sang sakramento sang ilawas kag dugo sa pagtuytoy sa amon pagpanglakaton padulong sa imo ginarian. Itugot ang amon utod nga si Rodolfo nga nagambit sining Eucharistia. Makaambit man sa bangkete sang kabuhi nga ginaman ni Kristo para sa amon. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Antes kita maglakat, magpaalaman na kita sa aton utod. Kabay pa ang aton pagpaalam, magpahayag sa aton pagpalangga sa iya. Kabay pang ini magpaganhagan sa aton kasubo, kag magpabangkod sa aton paglaom. Magabot ang adlaw nga aton siya, biyabihon liwat sing may kalipay, kunang paigugma ni Kristo, nga magadaog sa tanan nga mga butang, magaguba bisan pa sang kamatayon. Ginoo maluoy ka sa amon. Kristo maluoy ka sa amon. Ginoo maluoy ka sa amon. Amay namon. Mga santos sang Diyos, tabangin ninyo sa Rodolfo, mga angheles sa Ginoo, karika mo sa pagsugata sa iya. Batunon kaunta ni Kristo nga nagtawag sa imo, mga angheles, magdulong sa imo sa luyo ni Abraham. Ginoo tagi siya sa kapawayan gadayon, sidlakan mo siya sa kapawa sa gihapon. Sa imong mga kamot na may sa kaluya, mong ginatugyan ang amon utod nga si Rodolfo. Nagasaligid kami nga upod sa tanan nga napatay kay Kristo pagabanahon siya sa katapusan nga adlaw, agon makabuhi upod kay Kristo sa gihapon. Nagapasalamat kami sa imo tungod sa tanan nga mga kayuhan, nga imo ginhatag sa iya sining kinabuhi, subong tanda sa imo maynon nga kayo sa amon tanan, kag tibaan sa amon pagyupod sa mga santos dira kay Kristo. Maluluyon nga Ginoo talupang da kami, pamati nga amon pangambuyo, bukseng ganahan sang paraiso para sa imo lagad. Kag buligi kami nga mga nabilin sa paglugpay sa isa kag isa, sa mga pasalig sang pagtuo, tubtub ang kami tanan,
Magkilitay dira kay Kristo sa pagupod sa imo, kag sa amon mga utod sa wala sing katapusan. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Tagi siya Ginoo sing kapawayan nga dayon. Kabay pa nga magpahuway siya sa pagidait. Kabay pa ang iyakalagang kalag sa tanan ng mga tumulong nga nagtaliwan sa kaluoy sang Dios, magpahuway sa pagidait nga dayon. Ang Ginoo iyara sa inyo, bendisyonan kamo sang Dios nga makagahom sang tanan, Amay, Anak, kag Espiritu Santo. Maglakat kamo sa pagidait ni Kristo. Salamat sa Kapasalamat gid kami. Ang kalisod namon mabudlay pero arak kamo tanan nga nagbulig. Especially sa mga utod ni tatay, sa mga bayaw, sa mga pakaisahan ko, sa mga inablusan ni tatay, at sa mga kaparintihan. Hindi ko kamo maisa-isa pero nalipay na gid si tatay sa inyo, no, sa inyo nga bulig. Gulpiada lang gid ang natabok ni tatay pero ginabaton na gid namon. Mabudlay pero kaya no namon. Ang haligi sang pamilya wala na pero ari kaming apat nga magutod para patindog kon liwat ang balay nga ara man si nanay. Madamo-damo gid nga salamat. After sine may picture taking tapos igadulong na naton si tatay sa Angels Paradise para sa iya nga ulihi nga kapalawayan. Expect ko gid kamo nga ara kamo hasta sa last nga viewing kay tatay sa Angels Paradise kag madamo gid nga salamat. Ang inyong bulig ang nagpapag-on sa amon, financial man, sa mga pangadi kag sa mga moral support, madamo gid nga salamat. Hindi ni namon kaya kung wala amo. Amo lang gid. So maramong gid nga salamat. Your hearts be troubled, do not stay afraid. It is really I whom you see, I offer you now my peace. I have waited for this moment to be with you again. In my heart you'll remain, in your heart I'll stay. I am with you till the end of your days. I am in you. Have faith that I hold you, even when you let go. And I love you. Know I am here
ever with you. Do not let your hearts be troubled. Do not stay afraid. I'm beyond all anguish, all death. I'm risen to life anew. When you feel that you've been emptied and can give no more, know that I am your breath and I fill your soul. I am with you till the end of your days. I am in you. Have faith that I hold you, even when you let go. And I love you, you must know. I am near, I am ever with